Nih Mas Bro, hasil pertama nih baru dapat 3 ekor. Di sini mah burungnya karena burungnya kurang, burung pritnya. Tapi mudah-mudahan sampai sore dapat banyak. Oke, kita lanjut lagi. Lempang ini kita Bi. Bentol atau lempang. Tuh, ada sarangan kita ke sawak ya tapi ini. Oh, sawak kayak tapi ini. Awas banyak kerobing kayak ada pindah eta bentol. Ulah dicekelkeun Bi ulah. Karunya leutik keneh. Tuh, eta si setu dia jalan di itu tuh di anap. Ih, ngobadag dia manuk tah. Turun ke anap. Bisa di luhur bae. Aya 8 manuk. Tuh, halali bermanuk tuh anak pareng itu tuh. Nih, 5 mah Bi tapi. Wah, udah didinga aseta, di anap di ujung. Kolongo. Wah deui bae. Lah posisi manukna tuh, hari berdia. Manuk naik hibar. Tapi 2. Cakep gitu, Pi. Hai, Ben. 2 benang dicakep 100.000. Ya, inum kopi na. Menang dada ongkong ngapain hani roba. Ya. Turun tuh, Bi. Jadi rusak. Siapa yang makan kuah ini? Tanah be, Pin. Lamenek malah kalur dia, Pin. Benang kabeh. Oh, benang hiji doang. Gerang kabur ulah pas ta. Woi, nyokot apa dia? Ragag eta kandap ragag tuh benang itu tuh. Ragag eta ragag. Awas Bin ada, Bi. Ti dieu ye batur ayana nya posisina. Manuk kudu dihandap. Woi, coba balikeun yuk posisinya yuk, jauh anginnya jauh yuk. Ben. Teuing eta mah urusan angin, yang penting kuari balikeun. Nabunek di dia yo. Moal lah. Bisa dulu aya angin keneh. Balik deh nya. Nggak ditarik mah kita. Itu mah pakai batang walang kan batang walang ya. Itu ya Pin bisa Pin. Posisi kieu. Tuh. Salah orang ya, di ditu nu kantongna bagus, di dia kantongan, manuk di dia posisina. Mana? Nek naon dia? Oh, angin lagi tenda.